Yeah, just that. It's actually better. If this is a problem, if the flush time is a problem, they can do it at the block. لو الشبكة مشكلة الوصول ده أو ناخد وقت طويل، لو ده ينفع الحاج بيقول عليه طبعا تعمل مشكلة تمام. or increase the bumps. Yeah. مظبوط. من آخر قراءة بتاعت الإيسي اتأكدت إنه وصل السماء. ده وصل لدرجة المية العادية، يعني أنا لما بحطها في المية بتاعت الري الإيسي مثلا 2 3 5 ده الرقم تمام، أنا محتاج أوصل للرقم ده كل ما أقيس أقدر أقيس. هو كان 10 لأن في سمات كل ما بينزل بعرف إن بيبدأ الإيه ينضف. مجرد ما يصل للمية العادية خلاص أقفل. محتاج 10 دقايق أو 5 دقايق بحيث إن أنا أوزع السمات بحيث جدا. يعني أنا sometimes we after flushing all the fertilizers we need another 10 minutes to put pure water so we can diffuse diffusion to the rest of the مش مجرد وصول السمات إن أنا خلاص كده لا ده صحيح. كمان 5 دقايق. مظبوط. 10 دقايق. هو في قصه للموضوع ده السلايد دي بحطها ليه؟ لانه كنا في مزرعه من المزارع وهم قالوا ان هم بيغسلوا يعني قال لهم المده قد ايه؟ قالوا ربع ساعه. حسب بعد نقطة الحق. تمام، قال لهم قستوها؟ قالوا لا. طب على اساس انتوا ربع ساعه؟ حسب بقول لحضرتك هي قصه ده وبيتكلم على ده ليه؟ لان هو في الفيل لقى مشكله في احد المزارع. هل حسبتوها؟ قالوا لا. طب على اساس بتقولوا ربع ساعه؟ قالوا والله هم الناس يعني اغلب المزارع بتعمل كده. وفعلا تمام، اما هو قال لهم لا، هو يستحسن اننا نستخدم الجهاز. طالما عندكم اي سي، قالوا عندنا اي سي، فقط تعملوها، اعملوا التجربه دي وجربوها وبناء عليها تقدروا تعدلوا كل الكلام ده عشان تضمنوا ان ما يبقاش عندي ري في عنب وحولت على موالح وهنا في سماد محطوط لحاجه ثانيه خالص وينزل في just explaining that in one of your visits to one of the farms, you ask them how many or how long the flushing fertilizer is proper time. He said 15 minutes. If you ask them how to calculate that, he said not. For most of the farms, we are using this time 15 minutes. So you recommended them to calculate. Yes, better to measure it. Okay. Just a couple words about the fertilizers you use. And I'm not sure what all you products you have here, but I know you have ammonium nitrate you use here, and maybe some of these other ones. These nitrogen sources are all soluble and no problem to use. يعني بنتكلم هنا عن مصادر الازوت كلها، اليوريا، نترات نشادر، نترات كالسيوم، نترات بوتاسيوم، سلفات نشادر، دي كلها يعني قادره انك تستخدمها. Phosphorus is a different story. Okay, that الفوسفور مختلف، حاله مختلفه. if you have calcium and magnesium in the water or with other fertilizer sources, you can mess up your system in a hurry with phosphorus injection. لو انت عندك ميه فيها كالسيوم ومغنيسيوم بالاثنين مع بعض فمش هتقدر. فوسفور وكالسيوم. الفوسفور والكالسيوم ما يخلطوش مع بعض. The calcium in the water joins with the phosphorus to make calcium phosphates, which are insoluble. الكالسيوم مع الفوسفور يعني فوسفات كالسيوم مش هيكون يعني متوسط، مش هيكون قابل للذوبان. اوكي. And that reaction is quite quick and can cause plugging quickly. ده هنا يعني هيحصل تنسيق ليهم بسرعه لو خلط الكالسيوم مع الفوسفور مع بعض. ويقفل الشبكه. يعني هيعمل بعد كده انسدادات في الشبكه. And it's probably not a problem in the Nile River water, but in well water, I think you need to look at the analysis before you consider using anything except for phosphoric acid. لازم تكون بناء على تحليل الميه تشوف هتعرف هتستخدم حمض الفوسفوريك مع بقول يعني لو الكميات دي اوريدي موجوده في الميه ويعرف ان الميه بتاعت النيل مش موجود فيها ده، لما بنستخدم ميه ابار ربما احد العناصر تكون فيها كالسيوم او فيها حيزونير وبالتالي بيعمل مشكله. هو بيتكلم عن هارد ووتر. Basically your alkalinity.
the well test, the carbonates and the bicarbonates, right? And the calcium, magnesium. The calcium and magnesium are the big problems. The percentage, right? Uh, it's usually high. The calcium, magnesium? Yeah. Then you don't want to put any No, phosphates. I miss it for it. الحالة دي لو المقدار التحليل مش هنعرف نحط فوسفور. لا هو بيتكلم ان الافضل في التسميد في الفوسفور بالنسبه لصور الفوسفور حمض الفوسفوريك والماء والدم. لا هو الامونيوم فوسفات والداي امونيوم فوسفات كده في شريحه. Can you we read should back use to map? No, we shouldn't. last slide? بص Yeah. هو الامونيوم فوسفات So what is the bigger if there is calcium in the water? Ammonium phosphate and Can we diammonium use phosphate can other be used. sources like I would use, I don't know what you have available. I know we have phosphoric acid. Before you use any of it, I would use a jar test where you put the water in the jar, you put the whatever you're going to inject in there at the right proportion, shake it up and let it sit and see if it precipitates. هو بقول ممكن نجيب برطمان او حاجه ونحط فيها ميه عليها تيست الاول يعني نقلبها ونسيبها ثاني يوم ولو حصل اي نوع من الترسيب هنقدر نعرف المشكله في ايه. في مشكله مع خلط العنصرين دول مع بعض. اوكي. Okay, again, potassium, anything except potassium phosphate is no problem injecting. مفيش مشكله مع البوتاسيوم تمام يعني البوتاسيوم مع الفوسفور. Calcium. If you're going to be putting calcium in, you need to be very careful. You need to flush the lines. You don't want to mix with many other products, and just be very careful because it can create precipitates depending on what's in the water. الكالسيوم لازم تكون حذر يعني ما يدخلوش مع حاجات كتير يعني ما يتمش خلطه مع عناصر ثانيه. Micronutrients. العناصر الصغرى. Really, for most elements, applying the micronutrients on the soil is much less efficient than putting on as a foliar. في حالات كتيرة كفاءة استخدام العناصر الصغرى في التربة بتكون أقل جدا كتير من إنك تستخدمها والأفضل إنك تستخدمها رش. And it appears most of the soils you have here are high pH, and once you if you put it on high pH soils, the magnesium, iron, copper become unavailable. They're attached to the soil particle. الpH عالي بالنسبة للمنجنيز والحديد والنحاس كل الحاجات دي هيتم تثبيتها في التربة. زي عندنا في مصر طبعا البي عالي. pH التربة عالي. بس بص حضرتك دلوقتي بيستخدم العناصر الصغرى طبعا البي اتش بتاع التربه هنا براين يعني عالي فالافضل العناصر الصغرى يعني بتستخدمها كليدي يعني زي الحديد مثلا بيبقى على ايدها المنجنيز والنحاس ايدها يعني لان الكريتيك ده بيحميها من الكرويه بتاعت الارض. They are using in our cases in Egypt the chelated ممكن نستخدمها ماتيريالز زي هو فعلا يقدر يشتغل على رقم بي اتش عالي يعني يبدا من 4 لحد 14. تمام. Okay, just a couple words on how nutrients move in the water stream and in the soil. في يعني بعض الكلمات عشان نقدر نعمل إدارة للتغذية. We'll talk about interception by the roots, by mass flow, and by diffusion. بالنسبة للثلاث نقاط اللي هو امتصاص الجذور Interception. Right here. Okay. Interception is when there's the minerals in the soil and the roots are growing through that area. They intercept that ion and they can take it up at that point in time.
The root grows, as the root hairs grow, they run into a magnesium ion, and they'll take it in that way. The root runs into it. مدى يعني صفة الجذور على قدرتها على امتصاص الشيء. بنقول انه بيحصل تلامس بين الجذور وبين بيبقى في تلامس ما بين الجذر والتربه. حركه التلامس دي بتسمح بتناول يعني يحصل انتقال للعنصر الغذائي. العناصر Okay, so that's interception. That's interception means touching. yeah. There's the water solution here, and the root is growing into there, so it can take it in. Yeah. Excuse me, interception is a passive process, not an active. Correct. Yeah. By osmosis. The root has to go to it. Yes. قد يكون بيتكلم على مساحة المجموع الجذري المنتشرة في التربة القادرة على امتصاص العناصر. Okay, so we see the things that are soluble in the soil, they can be taken up that way. إن العناصر طبعا اللي هتكون نسبتها اللي هتكون زائبة في المياه في التربة هي دي اللي هيقدر يمتصها. Okay, mass flow is the way the bulk of the nutrients are taken up. They're in the water stream. When the plant takes up water, they take whatever's in that solution into the plant. That's called mass flow. اللي هو بيتكلم على الماس فلو اللي هو انتقال العصارة داخل النبات. So again, this is nutrients that are in solution that they can be taken up. بيتكلم على ان العناصر محلول العناصر الغذائية. And the third mechanism is diffusion, and that is when there's there's a lower concentration inside the root than there's on the outside. The nutrient can move through the cells into the plant, but it has to be a gradient that you have higher concentration on the outside than on the inside. على ان معدل التركيز للعناصر الغذائيه يكون خارج الجذر لازم يكون اعلى من داخل خلايا الجذور عشان تنتقل من التركيز الاعلى للتركيز الاقل داخل الخلايا. And really, this is the main mechanism that phosphorus gets into the trees or into the plants. دي طبعا ميكانيكيه امتصاص العناصر برضه محتاجه للفوسفور. So we have the three mechanisms. Mass flow typically supplies the major elements. NK and sulfates go that way. بيتكلم على انتقال العصارة. لا هو الماس فلو ده المقصود بالسريان الميه. جريان العصارة. ايوه التدفق العصارة. في الميه. العصارة في الميه في التربة. So the No, mass flow is for water into the soil. Yes, water taken up through the roots. Yeah. باشمهندس هو الماس فلو ده اللي هو اسمه الانتقال الكتلي. الانتقال او التدفق الكتلي ده معتمد على النتح. يعني في نتح ففي يعني هو عمود المائي المتصل بيمشي مع جريان العصاره فبياخد معاه العناصر وهو داخل النتح. فهو عندنا الازوت والبوتاسيوم والكبريت يقدر يتحرك مع جريان العصاره. So what I want to emphasize here is that NK, calcium, magnesium, or by mass flow, calcium, magnesium, mainly by interception. Phosphorus does not go with the mass flow. Even though you inject phosphoric acid into the water stream, it's not taken up in the water stream. It's taken up by having a higher concentration in the soil solution than there is in the root. It goes by diffusion. الفوسفور بعد ما بيتنقلش بطريقه الماس فلو دي لازم يبقى في فرق في التركيز بين الميه والانشاء بين الميه وبين جوه الجذور نفسها وبالتالي بيتنقل فرق في التركيز بره الجذور جوه بره عالي ما بين العصاره وما بين المحلول. Okay. I'm just going to go through here. Final topic. I'm going to talk about petiole sap testing as a method of
managing fertigation. هنا بيتكلم على في طريقه من طرق الاختبارات اللي هي الساب تيستنج عشان تقيس العنق النباتات. بتاع الورقه ويقيس بيها يعني تحليل العناصر. This is the petio. هو هنا بياخد العرق الوسطي بالعنق، بياخد العنق من الورقه تمام، ويعمل له اختبار عشان يعرف تركيز العناصر. So, when we're doing this test, we want to do it about the same time each day. Every time we take a test, say we do it at 10 o'clock in the morning this week, we want to do it the same time next week. لما نيجي نعمل الاختبار ده هنعمله كل اسبوع في نفس التوقيت. يعني الساعه 10 الصبح الساعه اللي بعد في اليوم. Okay, it's important on which leaves we select. We want the most recently matured leaves. We don't want brand new leaves. We want mature leaves from the last flush. احنا كده هتاخد مهم جدا انك تاخد الدوره الاخيره من ورق من نفس دوره النمو من ورق نقي. مش عايزين الجديده قوي ولا القديمه قوي. ورق من اخر فلاش من اخر دوره نمو. So we don't want the tender light green ones. We want the darker green ones that are mature. احنا عايزين اللي هي تكون اخضر غامق وتكون ناضجه الورقه. Okay, typically we want to take about 20 leaves. We go around and take leaves off of 20 plants. يعني الاختبار تقدر تعمله ب 20 ورقه او بشكل موزع يعني. Okay, so these are the tools we need. We need a press to squeeze the juice out, and we need a knife and a cutting board, and I'll show you a picture of that in a minute. يعني محتاج عشان الاختبار ده اللي هي زي عصارة الليمون، ومحتاج سكينة، وهنشوف لنا في الصورة دلوقتي اللي احنا هنعملها. It's a very simple test. So normally we do it in the field, but if you need to bring it in, you need to store them. Okay, you can put them in a cooler and about 20 degrees C, and you can for up to 2 hours. يعني الاختبار ده سهل جدا انك تعمله مباشر في الحقل، او تقدر لو انت عايز تاخره يعني تحفظ الاجزاء الحديديه اللي هي اعناق الاولاد على درجه حراره 20 سيليزيوس تمام، في شنطه بلاستيك اكتر من ساعتين. لحد ساعتين. اخر حاجه ساعتين مش اكتر من ساعتين. So these are the materials. You have a knife, a cutting board, we have the press, we have the meters, and we have some rinse water here. هنا دي كلها الادوات اللي انت محتاجها للاختبار، بحيث ده الجهاز اللي هيتم عليه القياس، وسكينه وعصاره وميه مطرده. Okay, and it's something that can be done very quickly and easily in the field. Here we see it on the back of a pickup truck setting up to run our samples. دي سهله جدا انك تعملها بسرعه جدا في الحقل مباشر يعني. يعني هنا مثلا جرار او عربيه على اي حاجه. فتحها كده ونشتغل عليها. Okay, the sap squeezed out with the garlic press is put on the meter on the reader here, and you simply read what the number comes out, which measures the potassium or the nitrate in parts per million. وهنا بتاخد الاجزاء النباتيه وتعصرها تمام بالعصاره، بتحطها في الازازه دي وبتحطها زي على مرايه اللي هي بتعمل القياس زي بتاع البريكس اللي هو بتاع العنب الديجيتال تمام، وبيديك هنا بيقيس لك النترات وبيقيس البوتاسيوم تمام بالجزء في المليون. Okay, so the whole thing, it takes more time to go out and pick 20 leaves. You chop them up, squeeze the juice, put it on the meter, and you're done. It takes minutes to do this. يعني محتاج عشان تعمل القصه دي كلها بضع دقائق، يعني من اول ما تاخد العينات لحد ما تاخد القرايات بتاعتك. Once you get the result, you compare it to standards that have been developed. لما تاخد الداتا القراءات بتاعتك اللي انت المفروض تاخدها كل اسبوع
فتقدر تقارنها بالمعدل القياسي للنبات في المرحله اللي انت خدت فيها القياس. So here we have some standards for different crops. We'll look at some tomatoes. مثلا احنا عندنا قياس معين لمستوى العناصر بالنسبه للطماطم يعني. So early in the season we want quite high, 1,000 to 1,200 parts per million of nitrate. فانت في بدايه الموسم انت عايز الازوت يكون من 1000 ل 1200 بي بي ام. So as the season progresses, we want to see the nitrate go down. And here at the second harvest, we're down to 200 to 400 parts per million is adequate. فاحنا مع خلال الموسم بيقل معدل الازوت من 200 ل 400 مليون. So what we're seeing here is the nitrate being translocated from the leaves back into the system and used for the development of the fruits. ليه؟ لأن الأزوت بيتحرك بينتقل إلى تكوين الثمار. So we have the standards for nitrate and for potassium. فاحنا هنا عندنا القياس المعياري للأزوت والبوتاسيوم بالنسبة للطماطم على مدار النمو بتاعها. Okay, just a bunch of different crops. ودي طبعا هنا المحاصيل يعني تقريبا محاصيل كتير يعني محاصيل مختلفة. Okay, this is a trial we did with a farmer to show him the benefits of using this sap test. يعني هنا هنشوف ايه هي الفايدة اللي هنجنيها اللي نحصل عليها من القياس اللي احنا عملناه قبل كده. And this was a watermelon crop. مثلا على مثلا البطيخ. So the first year, all we did was monitor. All we did was monitor what the readings were. Monitor, we measured that. بنقيس اللي احنا بنعمله اللي موجود عندنا. بتسجل دايما الداتا بتاعتك اللي انت بتاخدها اسبوعيا. Okay, so we look on this graph over here shows the cumulative nitrogen applied versus time. زي ما احنا شايفين هنا ان معدل النيتروجين مع الوقت بيزيد. On this graph, the white lines are the range we want it to be in. We want to keep the nitrogen in between those two lines. فهنا على حسب القياس نفسه اللي هو الساب تيست المفروض النيتروجين يكون دايما بين المنحنيين اللي هما باللون الابيض. So what did he do? He started out real good. He got here and he didn't put enough on. He's in the stage over here. He's not putting enough nitrogen on and it's falling rapidly. ده هنا يعني المنحنى ده بيبين الاحتياج بتاع النبات للأزوت. انا الفلاح ضاف لو مسكنا الكيس دي مزرعه ده ضاف 20 باوند 60 80 بيبدا يعلى مع الوقت كمان بيبدا يزود الكميات. لما جاي هنا بقى عمل ده على الجراف او على الكيرف ده نتيجه للقياس نتيجه التسميد ده ادي المعدلات بتاعته اللي هي بالحمراء. المفروض الايديال او الاحسن حاجه يبقى بين الخطين البيض زي ما انتم شايفين كده. جاي هنا عند الشهر 29/4/2009 ونزل منه لانه ما حطش التسميد بما فيه الكفايه، نزل منه المنحنى بتاعه. ده بناء على القياس اللي احنا اتكلمنا عليه اللي هو بالجهاز. So you can see by the cumulative graph here, he was consistently putting out nitrogen each week, but it wasn't at the right rate. He wasn't putting enough out early, and he put too much out late. هو هنا ان هو ما حافظش على معدل الازوت المطلوب طول فتره النمو. فاللي حصل ان هو كان ماشي كويس وبعد كده وقع منه وبعد كده اضافوا زودوا في المرحله الاخيره. فكانت النتيجه المنحنى بالشكل ده. So he lost production because of this, and he wasted fertilizer because of this. اللي حصل ان هو خسر في المنطقه اللي هي الوسطى وبرضه في المنطقه اللي هي خسر الانتاج في المنطقه اللي هي التسميد. ولما زود التسميد وعلي منه الكيرف طبعا ده حط سمات زياده. هو خسر في التسميد، خسر الانتاج وخسر السمات في الاخر. Okay, but he learned. لكن هو اتعلم. This is the next year. دي السنه الثانيه ده اللي عمله يعني ده نتيجه الاختبار بتاعه السنه اللي بعدها.
So we see here, he did a very good job. He was a little high here, but he pretty much followed the trend here. He was between in the right zone for most of the year. طبعا المزارع اتعلم من الخطأ بتاعه، فالسنة اللي بعدها حافظ على ان نتيجة التحليل طبعا اللي عمله ساب تيستنج كان ده معدل الازوت بتاعه، اي نعم كان هنا عالي شوية بس هو يعتبر في الحدود المطلوبة. within the range. في الحدود المطلوبة. The only recommendation was he could have cut back a little bit more here to bring it down in here. But all in all, a very nice profile. طيب يعني ده طبعا هنا برضه في الجزء الاولاني هو هنا كان حاطط زياده شويه فهينزل بيه، وفي المرحله دي برضه هينزل بيها في المرحله الثانيه، لكن في النهايه يعني ده منحنى جيد يعني في التطبيق. So, can we explain what is the fertilization rate in this condition? I don't have that was my last slide here. I'm sorry. I should have done that. Yes. Okay. So what do we learn here? We can, using the SAP test, first of all, we can keep our nitrate and potassium rates in the optimum range throughout the season. On a weekly basis, we can adjust our fertigation. طبعا بنقدر بالجهاز اللي هو الساب تيستنج انك على مدار الموسم بتاعك تقدر تحافظ على بالقياس اسبوعيا تحافظ على معدلات الازوت والبوتاسيوم بتاعك. If we can keep in the right zone here, we're assured that we're not over-applying. We're not over-applying. لما تحافظ على ان يكون المنحنى بتاعك في داخل الحدود السليمه مش هيبقى فيه يعني تركيزات اعلى في التسميم. So we minimize the amount of excess nitrogen that might get into the groundwater or released out of the ground. هتعمل ترشيد للازوت اللي بيتغسل ويبقى ضار في الاخر في البيئه لما تغسل بالتربه، ده لما ما تحطش ازوت عالي. And we also assure ourselves that we're putting enough on that the plant has adequate nutrition throughout the season. We're not down here like it was in the previous year. وبالتالي برضه هيبقى النبات هياخد احتياجاته اللازمه للازوت على مدار العام بحيث ان ما تنخفضش عن برضه يعني ما يحصلش لا زياده في التسميد ولا نقص في التسميد، ده اللي يقصده. So this is a tool. Once you get the irrigation management where it needs to be, then we start managing the nutrition to keep it where it needs to be. فده طبعا اللي احنا عايزينه برضه مع الاداره الجيده للري عشان تكون بنفس التسميد الجيد. So there's more information on this available. We have this document here talks all about it, what I showed you, and gives a lot more detail. And perhaps if people are interested, they can contact Heia to get more information on it. تمام، الجهاز ده يعني هو موجود ويقدر بالتواصل معاه ان شاء الله ناخد كل المعلومات المطلوبه. Okay. Is it one meter for all elements, or each element has a meter? No, we're really looking at nitrate and potassium. And both of them can be testing 1 meter, one. No, it's 2 meters. 2 meters. They're separate ones. Yes, I'm sorry. 2 meters. Yeah. One for the nitrogen, one for the potassium. بيتكلم ان في جهاز يعني جهازين، كل جهاز بيقيس واحد بيقيس النترات والثاني بيقيس البوتاسيوم. Okay, excuse me. Do we have also specific diagram for the upper and lower limit for nitrogen for each crop? Like what? Standard guidelines. Yes. We have it for several crops, not all crops. But we have here we have strawberry, tomato, watermelon. كل صنف ليه الحدود الاقصى. Broccoli, cucumber, eggplant, muskmelon. You know, we have. We can calculate the amount of each. Yeah, if you were growing pepper, you would use these numbers. You know, if you're growing potatoes, you use another set of numbers. كل محصول ليه كميات الازوت والفوسفور العياريه بتاعته.
الخاصه بيه. Can they use it for the fruit trees, citrus? No, we haven't developed that for those trees. So this is for vegetables. Yeah, it's a lot more complicated for perennial crops. The things are from last year, year before, and this year's crop. والاجهزه دي بتقيس بالنسبه للخضار فقط، لكن الموالح يعني الفاكهه اكثر تعقيدا، فما فيش اجهزه تقيس. Okay, this one's supposed to be show cross. So that's spelled wrong. Thank you for your attention, and I appreciate the opportunity to be here today. هو بشكركم، وكان مبسوط جدا موجود معنا النهارده ان شاء الله. لو في اي اسئله Questions, comments? في اي اسئله؟ طبعا ان شاء الله ما ننساش ان بكره باذن الله في محاضره عن الموالح باذن الله، ان شاء الله، وهي التيشيرت برضه موجوده معاكم والحاجات موجوده هنا ان شاء الله. بالنسبه للتسمية فقط اضفت تطبخ الميه بكل انواع الشبكه، فانت عايز ربع ساعه، ثم بعد كده تبدا بالحقل بتاعك وتاخد في اعتبارك اللي هو موضوع الجدول اللي قلنا الزمن بتاع انتهاء وصول التسليم بتاعك لاخر نقطه في الارض. هنستفيد طبعا بس عشان كلنا نستفيد. هو هنا بيتكلم على باشمهندس سأل على زمن التسميد يكون قد ايه؟ فهو بيقول لك الافضل انك انت تبتدي اول ربع ساعه ميه بيضاء عشان تضغط الميه بتاعتك في الشبكه، وانك انت تاخد في الاعتبار انتهاء زمن انتهاء التسميد من الشبكه، وانك انت دايما لما كل ما تدخل التسميد بتاعك تطول فتره التسميد بتاعك، كل ما يبقى افضل انك تحط التسميد في فتره قصيره. كله